rumah panjai kitai. Ya aku datai baru ke sekali tu deka nampung cherita Empulu berengkah ari tusun ti ke 37. Nyadi cherita tu dilengka ka ba tusun ke dulu agi ari diatu ba penatai nibung nya nyau jauh malam ba langkau sida iya. Nibung tu nyau laun pulai laban iya ke betemu enggau Bungai Nuing dalam babas din. Ukai semina betemu enggau Bungai Nuing tang meh Nyau dibai Bungai Nuyang nya berekak. Bungai Nuyang tu pedis endar ati meda diri nya enda tinsap ke insap daun gentu iya ke desuak ke nibung agi iya. Nya alai ku jerita bendar seduai iya berekak. Tak meh sama enda talah kediri seduai iya. Nya alai ketegal nya dia deh Bungai Nuing lalu madah ke nibung tu nyau sama pengering enggau sida iya da Panggau Limau din. Bungai Nuing ke bejaku enggau nibung nya dalam mimpi iya lebuh seduai iya nyau enda dapat agi berekat. Tang meh nyau sama bela luput. Lebuh ke luput nya. Nibung tu lalu bemimpi betemu enggau Bungai Nuing nya tadi. Lalu nambah ke nya nyau ke pengujung iya dia Bungai Nuing lalu mai Nibung tu besilih gari ke dikena seduai iya. Tak semua utai ke dikemisi ke seduai iya ba tubuh lebuh nya tadi dipesilih ke magang. Nyentuk ke sirat pan besilih mega. Taja pan Nibong tu jauh mit lalu baruh ari Bungai Nuing, tang lebuh semua ngepan Bungai Nuing ke nempu iya nya tadi dipasuk ke iya peda tak umbas memagang. Lebuh Nibong nyau datai ba langkau sida iya nyau jauh malam nya deh. Iya pan lalu nusi ngagai apai seduai indai iya pasal cherita iya ke udah betemu enggau Bungai Nuing. lalu udah berekak enggau iya. Udah ke ninga berita nya tadi, dia apai seduai indai iya naka pengaga. Laban nya nemu anak seduai iya udah dikelala lalu temu orang di Panggau Libau. Nya alai sebedau sida tiga menyanak tinduk malam nya, dia dituba lalu ngasuh bini iya ke benama Lunggak nya tadi Nyendia kerengka piring tumu pagi siti. Ngambi ke bisi dikena nyambut utai ke diberi Bungai Nuing ngagai Nibong. Ngelama tu, semina siti aja utai ke diberi orang Panggau nya ngagai orang ke bidik lansik dalam mimpi sida. Tang enggai dom tu. Tak semua kereban tubuh Bungai Nuing tak dinjuk iya magang-magang ngagai Dom Nibong. Nya alai semua utai tu enda tau enda disambut enggau piring enggau ading ke chukup ngambi ke iya sidi ngambi ke iya ngasi nyaga nguta kitai. Pia ku tuba bejaku. Aa nya alai tumu udah lunggak nya tadi nyendiaka piring nya. Agi dini hari iya sigi udah ke kachau begaga ke utai ke dikena. Nya alai kira ke pemanah iya pagi hari nya tadi dia tuba seduai anak iya nibung pa lalu miring piring digaga seduai iya dua kali semilan. Udah seduai temu miring dia tuba lalu nangkap manuk labang dikena iya bebiau. Piring ke udah dibiau nya tadi siti dengkah ba semak. Pala ba peninduk nibung begulai enggau semua utai ke diberi Bungai Nuing nya ngagai iya lalu siti piring nya tadi dengkah deruai. Au lengka ka cherita nya diatu kitai ningal ke sida tuba sebilik enda lama ngambi ka sesempa rampang pinang. Kitai nyingkang ngelangkah setangkal gigi tangga kena peraka kelambang singkang. Laban kitai deka ngenang sida neging ba rumah panjai din ke deka begawai. Terubah iya neging aja ke deka begawai tang udah sida ke baum lemai siti udah ninga jaku neging. Sida serumah nyau deka enggau magang. Sama nyerumba gawai neging nya tadi. Utai ti dikena sida iya begawai pen au udah mega sedia magang timpuh endur gawai nyadi pen udah mega datai dia orang ke dipadah ngagai gawai nya pen. Datai mega ari semua rumah panjai kena semakai gawai enggau sida iya ngelama tu. Lebuh ke begawai nya dia neging seduai labuk sama niri ke gawai sandau hari mansau betiang ka selangking. Semua entu pala empat igi iya ke ulih neging maya sida ke Ngayau nya suba lalu dibantai ke iya magang ke tanju. Neging ingat ke jaku Bungai Nuing ke madah ke sigi ari antu pala ke ulih iya nya bisi nyelai, ku iya. Nya alai sida lalu meresa antu pala ke empat igi nya tadi. Terubah lebuh sida bepeda ke antu pala nya, sida nadai tetemu ke utai ke nyelai ba antu pala nya tadi. Nyuk puas ke bepegai betilik ke antu pala tadi dia sida amat bisi tepeda ke sigi ari antu pala nya tak bisi ngeli emas seleka muak ari kiba. Ngeli emas nya nyau deka enda dikelala laban ne udah kena balut asap. Lebuh ke nyalai antu pala nya suba. Meda baka nya dia sida lalu ngeringka iya ngena dawai selung. Maya sida ke nanggung piring ngagai orang ke miring pagi nya dia siku ari indu ke nanggung rengka piring neging tadi tak enda memukai lebuh iya meraka pemetung. Mansang ke tanju tak tesangkut meh kaki iya lalu teterap tetingkap dia. Semua rengka piring ke dibai iya tak lalu tepambur baka sida rendai, sida tumpi enggau semua utai meh ketupat semua. Nya meh sida ke tuai-tuai nya sebarang ke mangah lengkar agi ati lalu meletup nyawa nganu tudah endu nya tadi. Neging empu nyau ba bengit enda pansut ke jaku agi. Nganu salah enda nganu salah ga iya. Dia iya lalu ngasai ke mua iya nyau berasai angat. Laban ke nyu bai iya malu deh. Taja pia, indu nya lalu ngumpul semua utai ke labuh ba tikai ke danchau ba mua tanju dia tadi lalu mai utai nya pulai sebilik baru. Iya lalu enda dasuh orang nanggung utai agi udah nya. Udah rengka piring nya. Sedia magang orang palu begendang pampat tujuh kali sereta lalu besampi nabur ke berau kuning kena ngangau ke orang da Panggau Libau. Udah begendang nya baru sida iya miring. Piring sida iya turun semilan. Lebuh ke miring nya tadi dia tenda memukai ga maya sida ke. Ngambi telu. Dia telu mansau ke udah disediaka dia. Tak nemu enda chukup. Begau baru ga sida iya. Lalu nyalah sida ke indu ke manuk telu nya enda mayuh enda chukup. Nya bekumbai sida iya lungau la beli la agu la tambap la. Munyi jaku orang ke laki nya nganu sida ke indu nya tadi. Meda telu nya kena chukup. Bisi siku ari sida ke dasuh megai piring nya benama Megong sigi orang tuai ba rumah uhh neging dia kenang selalu nudok ti bisi pengawa. Dinga bala bukai enti nyau chapuh nganu sida ke indu ketegal telu kena chukup enti tadi dia megi alu jaku. Anang bangat baka nya kita bejaku kelalu kasar nganu sida ke indu. Kitai tu benung megai piring. Negi enti utai udah kitai udah tembu miring tau kita bejaku ti agi ka. Ti nyema kita nya bedau puas ati. Anang meh munyi enti utai enda chukup enda umbas. Iya ke bisi nya meh bagi. Enda petara nganu deh. Ti kitai nya magi utai. Laban iya enda chukup kati ku kitai enda magi deh. Tang sida iya tau nganu kitai enti kitai sengaja enda ngasuh iya enda chukup. Ti kitai ngenchadi ku aku nya. Nya baru enda tau ti kitai ngadu ka piring jadi. Tu ni kitai nemu engka sida iya nya tadi sida endo ke nyendia ke utai nya salah tesa sida iya kini telo nya. Nya ngujung ke enda chukup ukai reti telo nya nadai. Pia ko Megong bejaku. Udah ninga jaku Megong nya tadi ne dia sida bukai lapan iku ke megai piring lalu tekelap enda munyi. Semua orang ke dia lalu nadai bejaku siku. Enda lama udah nya Dinga kenu ba puting setak muak ari ili munyi gendang pampat orang enda nemu agi. Nyau munyi ke berauh datai ari langit. Sida sebuat lalu sama malik kin magang. Apo sapa ke bangat nyaris endar. Munyi gendang pampat nya, nadai kala kitai di rumah tu, di menua tu begendang ngenyaris nya ngelama tu. Pia meh ku jaku bala mayuh. Nyau ke lama udah nya tadi baru sida iya nemu orang ke begendang nya tadi ba Tanjung Mensan. Iya nya orang ke ba ujung sekali ba pala tangga din. Nyadi mensan tu ukai orang ke nyengala tentu nyamai ba pengidup enti dibanding enggau sida serumah ke bukai. Selalu kusil-kusil ngidup kediri enggau bini anak iya. Seduai bini iya baru beranak dua siku ketuai lelaki lalu iya ke biak nya indu. Ka enda begawai nitih ke orang. Meda orang nyu sampal ga begawai. Enti ngira penyukup utai iya ke dikena begawai sigi enda chukup magang meh. Bisi bisi ati iya deka mai sida sebilik ngerari kediri ngagai langku umai. Ngagai ke sumpah antu ga. Mudah ga antu enti udah uhh nama nya udah nyumpah ukai nyumpah manah nyumpah sial macam macam meh dudi ila. Pia ku runding tudah mensan tu ai. Lalu sama berimai bilik enggau iya lumur dua ari pala tangga nya bilik Empati. Empati tu tuai agi ari Mensan ba pengidup baka kelantang agi ga Empati tu tadi. Nya alai lebuh ke begawai nya dia seduai menyadi iya lalu berandau kediri. Empati kena ngasuh mensan tu rari ke bukai. Sama besaup metua mega utai kena ngenyukup ke utai kena tau enda dek kena. Pia ku empati meransang mensan. Bini seduai sama enda munyi tang seduai iya sigi enda ngelaban jaku laki seduai iya. Nya alai lebuh ke nyendia ke utai ke dikena begawai nya tadi bendar meh mensan seduai empati tu begiga. Seduai iya begiga ngagai kaban belayan enggau Orang bukai ba rumah bukai baka ngagai rumah Jimbau, rumah Surang, rumah Bar. Nyau kepuas ka begiga asai ke chukup ga utai sepi seduai menyadi iya. Iya kena tau enda dikena miring nya baka ke udah magang. Seduai menyadi enda nemu ni bansa gawai ke deka diintu. Tang ba rengka piring ke disedia ke sida iya nya piring kali tujuh. Seduai iya malu betanya ngagai orang bukai laban ke selalu dianu orang enti seduai iya nanya ke utai. Nya alai enggai kediri tak malu danu orang dia seduai iya tak ngati kediri meh ku jerita. Nyadi lemai seduai ke gawai nya tadi dia seduai menyadi iya nyau sama tingat ka nadai orang ke dasuh seduai iya megai piring. Kati ake timpang endar pengawa tuha tu nadai orang miring ketua pia ku Empati bejaku enggau menyadi iya mensan. Tudah mensan enda nemu nyaut empati laban ke biak agi. Kurang agi penemu meh tudah iya. Nyau ke lama-lama udah ke berunding sapa bagi orang ke dasuh megai piring dia seruai iya lalu deka ngasuh sebarang orang ke duduk ba ruai seruai iya dia dasuh seruai iya miring. Pia ko penemu seduai menyadi nya tadi. Tang malam nya lebuh iya tinduk ngerampas udah ke ngadu ke utai muak ke dini hari dia deh mensan tu lalu bisi kenyap lalu betemu enggau semengat niang apai iya. Bujang San. Seduai empati enda tau enda bisi orang kepun. Megai pengawa ke seduai. Pia ko apai iya bejaku dalam mimpi. Dai nadai nemu orang ga apai. Puas meh kenuai menyadi ngiga. Nadai tetemu ka orang ke ke tau dasuh. Kitai serumah udah diambi orang magang ga. Pia ko mensan nyaut apai iya dalam mimpi. Ndai ga seduai enda ingat ke tuba seduai anak iya ba langkau umai iya din. Lapa kita enda nesau enda madah ke sida sebilik lebuh kita begawai. Nya mami seduai temuai bukai ke datai duduk ba ruai seduai. Nya tau ke sangking seduai iya magang. Pia ku semengat apai iya bejaku enggau mensan dalam mimpi. Dani indi ujang angkat indi diatu kin ngagai sida tuba. Bai di piring siti turun lima enggau manuk biring ba sangkar di ba tanju nya. Nya kena di ngambi. Sida iya nurun ngabang pagi tu. Jampat angkat dih diatu. Pia deh ko apai iya sambil nempap bau mensan dalam mimpi. Mensan alu tani iya alu beguai-guai madah ke empati. Nai ti pia nurun meh dih alai. Nya apai enggau udah terang amat madah ke dih alam mimpi ne ngasuh unggal tuba pia ku empati nyaut mensan. Udah nya seruai menyadi apai lalu ngadu ke siti piring turun lima ngambi ke bisi da bai mensan tu ngambi sida nibung sebilik kelangkau umai sida yakin. Udah piring tembu mensan lalu nangkap manuk biring iya ke ba sangkar iya da tanju. Udah nya iya perlu nurun betenggau ngena sempun mansang ngagai langkau kalai sida tuba tu diau. Nyadi penyauh langkau sida tuba nya ari rumah panjai. Enti anyu diatu kira iya pejalai sejam pia meh. Nya meh tudah mensan ke madah ke sida tuba sebilik nya pelana udok iya ngicha ke nya jampat agi datai. Sida serumah endang nadai nemu mensan tu ke bepadah ngagai tuba enggau sida sebilik langkau umai adin. Mensan datai ba langkau sida tuba ari sigi nya deka tawas. Tang bedau ke tampak endar. Meda orang datai bepegai ke sempun dia deh. Pulau lalu begau nyalak ba tanju. Ninga pulau nya nadai enda ngemendar nyalak dia dituba lalu angkat. Datai mensan ba kaki tangga dia iya lalu nyapa. Oh tuba, oh aya tuba udah dani kita. Aku tu mensan datai ari rumah panjai di baruh din. Pia ku Mensat madah kediri. Ninga nyeta Mensat dia tuba lalu muka mua pintu langkau sida iya. Iya lalu pansut ke tanju lalu merening ke tengah laman kin. Dia iya amat tepeda ke orang megai sempun lalu ngepit manuk sabung. Aaa aku aku tu iya tau ku niki ku tudah mensan nanya tuba. Au lapan ne niki niki mendum lalu pia ku tudah tuba ngasuh mensan tu tadi ari pala tangga mensan lalu niki api sempun iya lalu dipadam ke iya ba tengah laman dia. Laban hari maya nya nya udah tampak tanah. Meda bisi orang datai dia nibung seruai indai apan lalu sama angkat ka mensan lalu bejaku. Aku aya unggal enggau ibu datai kitu nusi berita penatai diri enda tanti ka kita ke nanya ka penatai aku, ku mensan. Au, tusi dia migat. Meda nuan nyu bejaku dulu enda ga aku nya. Nanya ka pejalai nuan. Tang tentu nuan tu bisi kebuah alai nuan datai bangat tumu endar bansa tu. Pia ku tuba bejaku. Bisi ah ukai enda bisi meto iya. Pia ku mensan bejaku sambil mansut ke piring ka disimpan iya dalam raga kena iya ngambi sida tuba sebilik ngabang ngagai seduai menyadi iya mati. Nya tu aya tu piring kena aku ngambi kita sebilik datai ngagai pengawa. Kami menyadi aku kenuai menyadi aku empati dah pagi tu laban kenuai iya sama baka sida bukai. Bisi mantai ke piring pagi tu negi. Kenuai menyadi. Nadai orang megai piring. Nya alai kenuai iya lalu nadai chara bukai tang ngambi seduai maya megai piring kenuai menyadi. Pia ku Mensan, piring nya tadi lalu dengkah iya nunga sida ke berandau duduk dia. Udah nya iya lalu miau piring sida ke dia. Nya alai ngena manok biring manok menaning tu mah aku ngambi kita sebilik datai ngagai pengawa aku pagi tu. Pia ku Mensan sambil miau ke manok nya ba endur nya. Aaa meda utai baka nya tadi dia ditudah tuba enggau sida sebilik. Nyunak pansut ke jaku nih. Madah kediri ulih tauka enda ulih enda sempat. Laban mensan tu bangat jampat lalu miau piring iya enggau manuk. Taja pia laban ke nyau diambi ngena piring lalu dibiau enggau manuk. Dia tuba tu tadi enggai nyadi nyebut diri enda ulih. Nya alai iya lalu bejaku ti udah baka tu iga ensan. Enggai nyadi enda madah kediri aku tu ngagai kita menyanak. Enggai nyadi nulak pengawa tu aku. Kita sigi dambi aku amat amat aya. Keba aku nya tadi nyau bebai ke piring lalu ngangkat ke kita enggau manuk tu. Pia ko tudah mensan meh jaku. Nibung seruai indai enda munyi. Ni maya kami tu datai ba di dian digat. Pia ko tuba nanya mensan. Enti ulih atak nyertai aku meh kita udah tu negi. Pia ku Mensan. Ninga munyi nya tadi jaku Mensan, dia tuba lalu ngasuh nibung seduai indai iya begari nyendia kediri mansang ngabang nitihka Mensan. Udah nya sida sebuat pen lalu besimpan ke ngepan ke dikena sida iya ngabang ke baruh. Udah tembu besimpan, sida pan lalu mupuk nitih ke mensan. Maya nya hari sigi udah tampak endar. Bejalai kenu sida empat udah nya tadi ngejang ke langkau umai sa tuba. Umbas iya pengelama sida lalu datai ba pendai. Datai dia mensan lalu bejaku. Nyadi kita nganti ditu dulu aya unggal ibu. Aku tu pulai ke rumah dulu mai bala ke bisi ayan din negi ngambi kita ke penai lalu mai kita niki. Pia ke mensan bejaku. Udah nya iya lalu niki ke rumah. Maya nya sida sekayu rumah enggau bala pengabang bukai sama udah beselimban kin kitu kiruh nyendia kediri ke deka mantai ke piring. Mensan lalu ngasuh bini iya empati seduai bini iya enggau pengabang ke bisi duduk siku dua ba ruai seduai iya dia. Nyendia kediri ngambi sida tuba tu ngagai penai gin. Nyadi sida tuba ke nganti ba penai din tadi lalu mandi dulu meh sida menyanak iya. Udah mandi sida iya pan lalu begari ngena ngepan iya ke pemadu dikemisi ke sida tiga iya. Maya ke begari nya tadi dia nibung lalu ngena ngepan ke diberi Bungai Nuing ngagai iya. Semua kereban Bungai Nuing nya tadi endang dipasuk ke iya magang. Peda kenu gamal nibung. Udah ke ngena ngepan nya tadi nyau enda nemu agi penyigat enggau pengering iya. Nyau la alah tusi munyi ku. Leka ensera orang deh baka engkari ke deras depudik. Ngena alah kenang baka bintang terang bekebelik. Ada lama apai iya tuba enggau indai iya lunggak nyinuk merening gama penyigat anak seduai iya. Amat sigat ari antu jukat berundang petang. Kering ari saging pengulur rintung puang. Sigau ari lalau pandang nyang. Chendik layang laki tajam nyemilu tisi. Munuh ari puh ngujung jenggi. Amat sawa indu sawa medi anak aku nerumbu ba pun kayu kempas. Amat lang menawa banda medi anak aku penangkap manuk bangkas. Pia ku ati tudah lunggak weh. Meda penyigat anak bujang iya ukai main-main da peda iya. Au ke benama nibung nya tadi. Tanda berasai tudah lunggak nyau gidan enda liat ga ati meda anak iya lalu mansang ngagai nibung lalu ngerap iya. Nyepi diri da berap indai iya tudah nibung enda munyi. Enda lama udah nya tadi peda datai sida mensan enggau bala iya tu tadi. Sida empati enggau pengabang bukai sama bebai bebala mayuh nurun nengah jalai penai mansang ngambi sida tuba sebilik. Mensan ke dulu megai tamai ditanchang ke ba ujung sangkuh. Lalu jari iya sepiak nya ngepit manuk labang. Semua sida bukai sama ngena ngepan ngena pekayan magang nadai kurang nadai timpang. Lebuh sida ti ninga ka penai mansang ke rumah udang orang ke derumah dian tadi benung kiruh betanggung ka rengka piring. Datai ba kaki tangga dia mensan lalu ngasuh tuba tu ngayang babi ke udah dipelintang ke iya ba kaki tangga. Ooh enda maku berani diga ensan ni aku deka ngeranggar anak aku pia ku tuba madah ke mensan sambil merening ngagai anak iya nibung. Enda. Dek mapai. Nadai nyengawa deh. Laban dek apai aku. Enti orang bukai ngasuh baru dek tau nyebut enggai. Lagi aku sama mega tua nya megai enteran sangkuh nya lebuh dek ngeramka mata iya ngagai rekung babi nya. Pia ku Nibong madah ka apai iya tuba. Ninga jaku Nibong nya tadi dia tuba setuju ke. Iya lalu ngambi enteran sangkuh nya iya ke desan mensan tadi dikena ngayang babi nya. Seduai iya Nibong lalu sama megai enteran sangkuh nya lalu sama-sama ngeram ke mata sangkuh ngagai rekung babi. Peda kenu. Mata sangkuh. Tak baka kena dentak ke seduai iya. Tak lalu ngachuk ke diri da peda orang ke bediri dia. Babi nya mati enda munyi tang darah iya nya tadi nyau besambur pansut ka bisi tuntun pala patung. Sida sebuat lebih agi sida ke datai lalu sama tengenung magang. Udah nya sida perlu mayung udah nya deh. Naka pengingar nyawa sida iya mayung. Udah babi mati sida iya lalu dibai mensan seruai empati niki ke rumah lalu diduduk ke ba ruai seruai iya dia. Orang ke ba ruai bukai benung miring da tanju magang. Nya alai ruai tu tadi. Ba rumah panjai nya, ba rumah besai nya inya baka ke puang laban ne orang nyu betugung betanju din magang. Ya. Tusun ti ke 37 tu kan uhh nangka tu dulu au udah nya kitai ninga ka nya. Nibung seduai apai iya ku jaku nya. Ka enggai enggau orang nya begawai da baruh ba rumah neging. Tang ari mimpi mensan nya tadi iya ke dasuh niang apai iya enda tau enda madah ka tuba nya nudok ka seduai iya. Nya kebuah seduai menyanak nya pen lalu diambi mensan enggau enggau empati mega. Ya sekali tu kitai betemu uhh minta ampun aku ba telefon tu nyu nyu lekat jam adah. Ok mupuk dulu aku bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ka jerita tu ditusi aku ke sekali tu ari YouTube. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebung batik ganti lebung petani padam bulan ganti matari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga kita ke tuai ngetu randau bukai kita ke indu ngetu dulu bejaku kita ke bujang ngetu ke kenang laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka nya urang tebilang tanpa rita pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becherita sama ninga kitai oh ai ninga ke pengingat tuai Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau. Oh sapa ke ngangau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelak sapa ke ngumbai sapa ke ngelamai deh. Oh tu bisi kangau anak uda anak mensia amat lala enggau aya tungai teguh laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinggal batang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kai raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selempeta ini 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 enda sapa nyengena ini enda lalu tulu sekalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai Anang dilengka mali dibuai Enti bejalai betungkat ke adat Enti tinduk bepanggal ke pengingat Laban diatu kitai ninga cherita. Panjai kin.